Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthuh ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini rao bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are ya khaphang uaingsouhmo le, tini le chung bosi kta chung maimo dei khe, bosi kta wo chung siyama ni kautma no chung sainalma chung khelai na. Nai di, skang the le nrao joto no bo bosi kta, bosi saisinoi, bosi kholpheh broi maimo ni bo panda wo nrao no ang khaphang khakchangmo ni chubai ang nang no la ou. Akhe Kchusoyang Isor no pho aini khaphang khakchangmo ma yaphaih ou. Tma mi sing khe, lainai bosi ha klauma rao pho, Kchusoyang Isor ano muhbi ye tuithe ye tingmo bai khe ye, bo bosi kta, bosi saisinoi, bosi kholpheh broi, bo bosi yo ano tuisuh ye tingmo panda wo Kchusoyang Isor no pho aini khaphang khakchangmo ma yaphaih ou. Akhe Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini rao bai khe Isor ni kautma chung salaima, are ang kauma la tingmo le, bo bosi kta wo chung siyama le, Jisu Khristo le bosi saisinoi yakgu wo se phai nai. Bo ni kautma no tui ye se tini rao bai khe Isor ni kautma chung sainalma chung khelai na. Chung siyama, bosi saisinoi yakgu khe Jisu Khristo phai nai se. Nai di, nrao khna khna ang uaingsouh ou, Jisu Khristo le bosi saisinoi yakgu wo phai nai se, phai nai se hingmo ni kautma rao no khna khna. Ada le boi rao pho no ma pore khna. Bosi saisinoi yakgu wo Jisu Khristo phaima ni kautma rao no. Nai di, bo ni kautma no tui no chung tini Isor ni kautma chung sanalai na. Bible wo chung proof chung nai le ma se, buktui verse wo soi ye tong yag. Chung Bible wo chung nai le ma chung khelai na. Nai di, skang the ro chung siyama le, bo bosi saisinoi kathang phai phuh wo, 2000 kathang phai phuh wo, gbangma brouh rao se krilai pai ha. Jisu Khristo phainaiha hing ye. Jisu Khristo phainaiha hing ye, brouh rao gbangma, bo 2000 bosi yo brouh rao krilai paimo se. Bo se taoh wo chung nuh ha ne, bosi saisinoi, bosi kholpheh broi se ka tongphai phi ha. Arphuh Jisu Khristo phai ya khou. Bo ni kautma no chung salai na. Nai di, skang the ro chung siyama le Bible verse tangnoi chung pore nang ou. Jisu Khristo le bosi saisinoi yakgu phai nai se hingmo no chung siyanaiha sing khe, bchinaiha sing khe, Bible verse tangnoi no chung pore laigra na. Bible verse pore na. Tma hing khe, borsi saisa le la ye thanng khe, mya dei se nini mkoih yo le, akhe hor muhtroi ksungha dei sei. Ro chung kma mai, Kchusoyang Isor ni mkoih yo le, borsi saisa le la ye thanng khe, mya dei se hing ou, saha dei se. Akhe hor muhtroi ksungha dei se, are se. Kchusoyang Isor ni mkoih yo le, borsi saisa pho salha dei se, salha pho borsi saisa dei se. Bo ni kautma no chung si nai nang ou. Tre ka Bible kautang chung poregra na. Dophinima Pitor bsung sungthamma ni tangchai. Himba khaphang ni takhu rao, bo thaiha no saoh nang yag ya khe ta ong di. Chubagra ni thing yo le salha pho borsi saisa dei, borsi saisa pho salha dei se. Ro pho chung mai ou srai khe, Kchusoyang Isor ni mkoih yo le, Kchusoyang Isor ni thing yo le, borsi saisa ka tong pho salha dei se, are sa ou na. Salha pho borsi saisa dei se. Bo kautma no chung bchi nai chung nang ou. Phai di khe taoh le chung Bible wo chung nailaigra na. Buktui verse wo le Jisu Khristo borsi saisinoi yakgu khe phai nai hing soimo ni kautma rao chung nailaigra na. Bible kautang chung pore lai na. Example chung nailai na. Khupor kaham Johon bsung sungnoima ni tang 19. Jisu kau pherao ye sa ha, Nrao bo kuarenouh no sbai di, ang saltham ni bsing yo abo no bahchariphi nai. Nai di ro Jisu Khristo kma kau sa tong. Pharisai rao bai khe bung kau salai tong phuh ni somoi se. Ro bung sa ou, bo kuarenouh no, ro nouh ne sbai khe saltham ni sal wo khe ang bo no bahchariphi nai, are sa ou. Nrao bo kuarenouh no sbai pho ang saltham sing khe ang bahchari nai. Nai di, skang the ro chung sima le, Jisu Khristo borsi saisinoi yakgu wo phai nai hingmo ni main example le Jisu Khristo bung thoi ye bahchamo se. Main la bo se, main prophecy la bo se. Bung salnoi hakhor wo tong ye se, bini bsaoh hakhor wo tong ye se, salthamma sal wo se bung bahcha ou. Abo dei khe salnoi ha sing khe chung ro chung uaingsouhma le borsi saisinoi se. Kchusoyang Isor ni mkoih le, salha pho borsi saisa ong ye tongmo panda wo. Salnoi khe borsi saisinoi. Yar mi bung saltham holtham yakgu se bung thoi no mchemi bung bahcha dei khe. Abo dei khe Jisu Khristo ro purthimbi taoh ya phaimo pho, borsi saisinoi yakgu se bung boro purthimbi bung phai nai. Purthimbi yo phai ye bung Jerusalem kta bung tuisa snam phi nai se, Jerusalem kuarenouh kta bung tuisa snam phi nai se. Abo dei ro chung nuh ou, bo kuarenouh no ang buphai hoihphi pho, ang le salthamma sal wo le, ang le tang ye tuisa snam phi nai se, are sa ou. Bo kautma le bung thoi ye bahchamo ni kautma no pho sam sei. Akhe abo thohphi ya, bung taoh ha purthimbi yo phaimo ni kautma prophecy pho se bo le. Nai di ro chung nuh na, taoh wo chung are khe chung uaingsouh na, Jerusalem kore nouh kroi kha. Jerusalem kore nouh kroi kha. 70 AD wo, Roman Empire Titus bai khe se Jerusalem kore nouh buphai ye khui ha. Abo ni saoh chi yo taoh jora wo Jerusalem kore nouh kroi kha. Jerusalem kore nouh kroi. Ongphuh Jerusalem kore tang snam nai sing khe, Jisu Khristo se bung phai ye bung kta khe tang snam phi nai se. Bung kta khe salthamma sal wo bung kta khe tang snam phi nai se. Bung purthimbi yo phaikhlai ye bung Jerusalem wo achouh ye bung bosi saisa bung raja chá nai se. Abo ni kautma se ro chung nuhkhouh ye tong ou. Salthamma sal wo se bung tang ye tuisa nai ou. Bo dei khe chung ro nuhkhouh ro chung simai ou, kore nouh no bung tang ye tuisa snamma le salthamma sal wo se. Bung phuh se bung phaikhlai nai. Salnoi jora le kma ye tong ra nai se abo kore nouh le. To chung nuh ye kma ye tongmo ni jora se. Bung phai ye khonmo panda wo kore nouh pho bung kma ye tongmo ni jora se. Bo dei khe se chung nuhkhouh Jisu Khristo phaima le bosi saisi ni yakgu wo se phaima khe ro chung nuhkhouh. Tre example chung nai le gra na. Hosea bsung 6ma ni taha ni ching yo tang naima. Brao sa nai, Phai di, thannglai si na, Kchusoyang ni thing yo saohtoi phil ye. Bung se chini bahaing no kchih ri ha, himba bung se chini kpla no hamri nai. Bung chung no pari bu ha, himba bung se chini kpla no khaphungphi nai. Tang naima. Salnoi tong khe bung chung no mthang saphi nai, salthamma sal wo khe chung no bung sosa nai, bini buskang wo chung thang tongmai yag nai. Ro chung kma mai. Brouh rao bahchama ni kautma, resurrection, thangsama ni kautma le kmai sing khe, salnoi tong khe bung chung no mthang saphi nai ou. Salnoi yakgu wo se, salthamma sal wo se thangsama ni kautma ro chung nuh ou. Brouh kthoi rao thangsama, resurrection, hakhor ni bahchama. Abo ni kautma ro chung nuh ou nai ro, salthamma sal wo se bahcha nai, salnoi yakgu wo. Salnoi ha sing khe chung no uaingsouhma bosi saisinoi yakgu wo. Are mi brouh kthoi rao bahchama le salnoi yakgu wo se, salthamma sal wo se. Are mi Jisu Khristo bosi saisinoi yakgu wo khe phai nai hing ye Bible scholar le sa ou. Salthamma sal wo se brouh kthoi rao bahchama ong ye tong mi. Bosi saisinoi yakgu wo, bosi saisi thamma, okay, Jisu Khristo ni bosi saisama bung ha tuimo. Ro bung purthimbi yo bung bosi saisa ha tui nai se. Abo le bosi saisinoi yakgu wo se ong nai. Bo ni kautma ro chung nuh ou, brouh kthoi rao jang phuh bahcha nai. Jisu Khristo bai pal tong smai lai nai se. Bosi saisama ha tui lai nai se ro ha wo. Bo ni kautma se chung nuh ou, bosi saisinoi yakgu wo ongma ni kautma. Tre example chung nai le phi na. Khupor Kaham Luk bsung 13ma ni tang 31 ni ching yo tang 33. Arphuh wo só áda Pharisai rao phai ye Jisu no sasa ha, Boro ni kroinang thanng di, tma hing khe Herod le nung no mthoi ni se nai tong ha. Akhe Jisu brao no sa ha, Thanng ye abo sialha no sa ye di, Nai di, tini khnai mtai hamya rao no ang ruhkhlai ou, akhe raohya hamri ou. Saltham wo khe aini tangmaimar paisouh nai, are hing pho tini khnai soih ni jepho ma hingnang nai. Ro chung kma mai. Jisu Khristo Jerusalem wo bung berai ye lih lihma bung samung tang tong phuh wo, raohya boya rao bung hamri tong, mtai hamya rao bung ruhkhlai tong, chomotkar khe bung samung tang tong phuh wo, Pharisai rao bai khe bung no phai ye saphai mani kautma ro chung nuh ou. Herod le nung no mthoi ni se nai tong ha. Herod raja le. Are mi nung khaih ye thanng sti, ro ni kroinang thanng sti, are sa ou. Arphuh wo Jisu Khristo le sa ou ne, Thanng ye abo sialha no sa ye di, sialha bai sule sa ou ro Herod no. Tini khnai soihnoi, salnoi le ang mtai hamya ruhkhlai ra nai se. Raohya boya rao no ang hamri tong nai se. Salthamma wo se bung bini samung paisouhma ni kautma ro sa ou. Salthamma sal wo se bung Jerusalem kta bung tuisa snam phi nai. Jerusalem kta bung tuisa ye bung aro Jerusalem bung achouh ye bung raja chá nai. Salnoi jora le bung mtai hamya rao ruhkhlai tong ra nai se. Are khe chung uaingsouh na taoh wo chung khathoinai rao Jisu Khristo ni phaing bai khe chung taoh berai ye chung prochar khe tongmo ni jora se. Raohya boya hamri prochar khe tongmo ni jora se. Mtai hamya ruhkhlai tongmo ni jora se. Bosi saisi ni bsing yo se chung bonglai tongmo le. Salnoi ni bsing yo. Jisu Khristo ni phaing bai khe, Jisu Khristo ni mmung bai khe bung samung tang tongmo ni jora se. Salthamma wo khe bung phaikhlai nai se. Bung Jerusalem kta ha kta tuisa snam phi nai se. Bodei khe chung nuhkhouh ou, chung Bible wo chung nuh ou, Jisu Khristo le bosi 70 yakgu phaima ni kautma. Chini thing question souhphai ha, bosi 70 laiphi thanng le khe, arphuh Jisu Khristo le ma phai ya phi tong khe, chini thing question souhphai ha. Nai di chung siatma, ro purthimbi ni keha ni calendar pho thik ong ya. Keha ni calendar pho accurate ong ya. Taoh chung nai tongmo English calendar, bo pho thik ong ya. Bo English calendar le Gregorian calendar se hing ou. Bo Gregorian calendar le phone ching yo raisa ching sing khe, 24 February 1582 ching se raisa ching ou. Sbo bo no raisa ching khe, Pope Gregory 13 se bo Gregorian calendar no bung raisa ching ou. Nai di bo calendar pho bsa slái ha gona kroi, bo to chung nai tongmo Gregorian calendar, English calendar pho no chung hingmai ou. Bsa slái ha gona kroi. Thik ong ya bo calendar rao le. Hebrew calendar pho thik ong ya. Israel ni calendar, Hebrew calendar pho. Nai di, Hebrew ni calendar wo 243 years, Jihudi ni robbi rao kmari khuilai ou. Ma mi sing khe, Daniel prophecy khemo tong ou keha. Daniel 70 week prophecy bung khemo. Abo prophecy khe, Jisu Khristo khroh khe Daniel prophecy khemo bai khe achaimo wo, khroh khe onglai yama ni panda khe se 243 years Jihudi ni robbi rao kmari hoih ou. Kaya khe khui ou. Daniel prophecy khemo bai Jisu Khristo achaimo no khroh ya ma khe khe khui ou. Bodei khe se, Hebrew calendar pho thik ong ya, bo chung Gregorian calendar nai tong pho thik ong ya, keha ni calendar pho accurate ong ya. Nai di keha takhu bai kha no question khe mi. Bo Gregorian calendar, mane English calendar hana, abo no le spo spo khathoiphi. Akhe Bangla ni calendar no le spo spo khathoiphi. Akhe chini Bru ni calendar le buktui bosi yo khe bosi kta ongphi. Bodei khe chini keha takhu no question khe ou. Nai di ro chung nuhkhouh ane. Bo chung English Gregorian calendar nai ha sing khe to chung maimo bosi kta mai mno ha. Bosi 70, bosi 24 chung mai tong mno ha. Bo se, chung Bangla bai khe chung nai ha sing khe, bosi kta souhphai ya khou. Bangla de chung nai ha sing khe March ni bo, aro ni kchar ching yo se, bosi kta ongmo ma khe chung nuh ou. Akhe bo Hebrew calendar pho bodei kheno April ching yo no bosi kta ongmo khe chung nuh ou, bani calendar deing yo. Akhe chini Bru ni calendar le, chini sajlang tal. Bo pho bo March kchama jang ching yo, April krungri ye no chini sajlang tal ong ou. Bodei khe se arphuh ni somoi se bosi kta ong ou. Bo chung Gregorian chung nai ha sing khe to chung January yo chung bosi kta chung mai tong no ha. Nai di bo joto rao le, abo calendar joto rao le accurate ong ya, keha ni calendar pho thik ong ya. Thik ong ya. Abo thik ong yama panda no Jisu Khristo to phai mi ya khou. Sorgo ni calendar, sorgo ni gori, sorgo ni timetable wo bosi 70 kaya khon se. Jisu Khristo ro purthimbi yo bung bera nangpai ye bosi 70 kaya khonmo panda se, to chini uaingsouhmo ni jora, to chung uaingsouhmo ni jora se. Church ni jora se taoh wo. Bosi 70 chung bsing yo chung tonglai msiko kaya khon se. Bo jokhon ni kaha se khe Jisu Khristo phai nai se. Jerusalem kta bung tuisa snam nai se, kuarenouh kta bung tuisa snam phi ye bung ha, bosi 1000 bung ha tui nai se. Abo se Kchusoyang Isor ni calendar wo kaya khon se. Abo no chung sima chung no. Phai khe tre chung lai phira na, Jisu Khristo bosi 70 yakgu phai nai hingmo ni example no chung lai phira na. Khupor Kaham Johon bsung 14 ni tang 22 chi tang 23. Samaria ni brouh gbangma phai phuh khe, brao bung no brao bai tongma yag nai hing ye saing ha, akhe bung aro wo salnoi tong ha. Are khe tre gbangma se bini kau khna ye khathoiphrung ha. Akhe brao broima no sa ha, Chung khathoimo le nini kau bai mangthaoh ya, himba chung sasaoh só se khna mi si ha. Bung le gboigboino purthimbi ni tuikhouhnaiha sono. Himba salnoi ni yakgu wo khe bung aro ni bahcha ye Galili ha wo thanng ha. Ro chung kma mai sing khe, Jisu Khristo Judia hanai bera ye Galili khe bung thanng ye tong se. Abo Galili ni lama thanngmo lama wo khe, Samaria deso tong ou, Samaria rao tongmo, boing jati rao tongmo, Jihudi rao bari snimo jati rao se. Aro souh bo khe ro chung nuh ou ne, Jisu Khristo salnoi bung aro tong thanngmo ni kautma ro chung nuh ou. Salnoi tong ye se, Salthamma sal wo se bung bahcha ye thanng ou Galili yo. Nai di bo le keha prophecy pattern se. Abo le kmai sing khe nai di, Jisu Khristo le gboing jati rao bai khe salnoi tongnai se. Samaria rao bai khe bung salnoi tongmo le, gboing jati, Gentile jati rao bai khe Jisu Khristo le bosi saisinoi tongnai se. Jora khe chung uaingsouh na, taoh wo chung le, chung jati rao le, chung le gboing jati rao se na, Gentile jati rao se chung le. Taoh wo le Jisu Khristo gboing jati rao bai khe tongsmailaimo ni jora se. Chung le gboing jati se. Bo joto le Jisu Khristo bosi saisinoi, bung gboing jati rao bai tongmo ni kautma se. Yakgu se bung Galili ha wo thanng ou, Israel ni ha wo thanng ou. Abo dei khe se chung siatma, Jisu Khristo le gboing jati rao bai khe tongsmailaimo jora, church ni jora. Jisu Khristo le tonglaimo ni jora se. Bosi saisinoi tonglai nai se. Taoh wo chung tonglai tongmo no, bosi saisinoi bsing yo chung tongmo no. Ká phai ya khon se. Jokhon abo pura ká ha sing khe, Jisu Khristo phai nai se. Ro ha wo bung phai nai se. Bo ni kautma se ro wo chung nuhkhouh ye tong ou. Bo keha prophecy pattern se bung Samaria ha wo tongruh thanngmo bo, salnoi bung tongruh thanngmo le. Gboing jati rao bai bung bosi saisinoi tongruhmo ni kautma se. Tei example chung nailai na, Khupor Kaham Johon bsung 11 ni tang 6. Are ong mi, bung Lasar no raohya klái tong mi hing ye khna khe, bung tre salnoi bung tongmo wo tongphi ha. Ro chung kma mai sing khe, Lasar raohya klái tong mi khna khe, bo raohya klái tong mi hingmo le kau mchang di samo ni kautma se. Lasar le thoi thanng se. Thoi thanng se ne. To chung are khe chung uaingsouh na, keha brouh thoi thanng khe, bung hamkho le thoi thanng hai chung sa ye ne. Bung le pai ye se thanng, are khe chung samlih ye tong ou. Ro pho bo kautma se. Bo ni context tola sahka wo chung pore khe chung nuh ou, Lasar le thoi thanng se. Nai di ro chung siatma, Jisu Khristo khasouh thaohmo brouh le sbo hing sing khe Lasar se. Khasouh thaohmo brouh se. Bo se Lasar thoi thanngmo ni jora wo Jisu Khristo le kma khe phi ha la. Bung la bung tongmo zaga zaga wo se salnoi tongruh phi ha. Arphuh somoi yo bini sichu rao, Jisu Khristo ni sichu rao, Jisu Khristo no sa ou, phai ye chung thannglai sna, Lasar thoi thanng le, chung aro thannglai phi kra sna, chung aro thanng ye chung mau ye chung kahlai phi ra na. Are hing ye bini sichu rao le Jisu Khristo no sasamo se. Bo se Jisu Khristo le abo zaga zaga se tong, sichu rao gingsa ou Jisu no, thanngnai ye ni hing ye. Nai di abo joto rao le Jisu Khristo le ma khe tong mi sing khe, prophecy pattern set khe tong se. Brouh kthoi rao bahchamo le salnoi yakgu wo, abo ni kautma no prophecy pattern le snam ye tong se. Tei bo chung nuh ha ne Hosea wo, brouh kthoi rao bahchamo le salnoi yakgu wo se, salthamma sal wo se brouh kthoi rao bahchama. Abo ni keha prophecy pattern se bo le. Bung salnoi tongmo tongmo zaga wo bung tongruh phi se, salthamma phuh se bung thanng ye, Lasar no bung kthoi ni sosa ou, hakhor ni bung sosa ou. Hakhor ni bung sosa ye mthang ou. Are mi chung siatma le kma nai di. Brouh kthoi rao bahchama, resurrection ni somoi le bosi saisinoi yakgu wo se. Bosi saisinoi yakgu wo se Jisu Khristo phai nai, brouh kthoi rao bahcha nai. Bo ni kautma se ro chung nuhkhouh ye tong. Tre keha example chung nailegra na. Khupor Kaham Johon bsung 2 ni 3. Salthamma ni sal wo khe Galili ha ni Kanan para wo káilaimo ni panda chári yag ha. Abo káilai bari yo Jisu ni mma pho tong ou. Ro chung nuh nai ha, salthamma ni sal wo khe Galili ha ni Kanan para wo káilaimo ni panda chári yag ha. Bo salthamma sal wo se Jisu Khristo aro thanng mi. Kanan keha káilai bari para wo bung salthamma sal wo se thanng ou. Salthamma sal wo se káilai bari ni kautma ro chung nuh ou. Ro chung sima bo prophecy pattern le kmai se khe nai di. Chung le chung khathoinai rao le Jisu Khristo ni hayouh se se de. Chung le Jisu Khristo ni hayouh rao se. Jisu Khristo khe bo chini bsai se. Yar mi ro chung nuh nai káilai bari ni jora le phuh sing khe salthamma ni sal wo se ong nai. Ro chung nuh nai Kanan para wo káilai bari yo bung thanngmo le salthamma sal wo se bung thanng ou. Bo joto bo prophecy pattern se bo. Salthamma sal wo se, bung no khathoinai rao bai khe, hayouh rao bai khe, bini hayouh bai khe bung lalaimo ni jora, khakchang khusi khe tongsmailaimo ni jora, chung salthamma sal wo se nuh nai. Salthamma sal wo se Jisu Khristo phai ye bini broi, chung le bini broi rao se, bini hayouh se chung na. Bo ni kautma se ro chung nuh nai, káilai bari, bera bsa ni káilai bari hing ye chung krus ma pore wo khe chung mai ou. Bera bsa ni káilai bari. Abo joto se salthamma sal wo ong nai. Bosi saisinoi yakgu se ong nai abo káilai bari le. Abo ni keha prophecy pattern se ro chung nuhkhouh ye tong. Tre khe example chung nailegra na. Last example chung nailai na. Mark bsung 8 ni 1 ni ching yo 2. Abo ni khe salha usom gbangma bini thing kthumphai ha. Abo brouh rao ni thing yo chá yag naima mungha pho kroi. Bung bini sichu rao no reinghoih la ye brao no sa ha, Ang le bo brouh rao no le khatungsungha khe nuh ha lei. Tma hing khe, brao le ang bai saltham tong mi, brao ni mungha pho chá yag naima kroi. Brao ni mungha pho chá yag naima kroi ni. Ro chung nuh nai Jisu Khristo bung prochar khe ye bung khupor kaham sakhe tong phuh somoi yo brouh gbangma kthum mi hing ou. Ro chung pore ha sing khe mai ou, brouh 4000 kthum se. Abo pho broi bai bo chraiha rao le kroi. Sudu chla rao, chla baja rao se, chla houhgra rao se 4000 kthum se. Bible wo le tuke ha sing khe broi bai chraiha rao no le tuke se ya. Broi bai chrai rao no tuke se ya. Sudu chla rao se 4000 kthum se. Abo no brao khe houhkhoi ha, saltham tong ye houhkhoilai ha, salthamma sal wo khe. Salha salnoi brao ma chálai ya, salthamma wo khe Jisu Khristo uaingsouh ha, brao houhkhoimo no, Jisu Khristo uaingsouh ha. Arphuh wo chung nuh ou ne, brao no chárimo chung nuh ou. Ruti lasni bai asa su bai khe ye, abo 4000 brouh no chári ou. Nai di, bo joto le kma hing sing khe, bera bsa ni panda salthamma sal wo se ong nai, abo ni kautma se. Ro chung nuh ou ne, salnoi yakgu se salthamma sal wo se, ruti lasni bai akhe sasu a bai khe ye, abo brouh 4000 no chári ou, salthamma sal wo chári ou. Brekhe bera bsa ni keha panda ktor chásmailaimo khakchang khusi khe chálaimung panda le salthamma sal wo se ong nai. Salthamma sal wo se. Bosi 2000 yakgu wo salthamma sal wo se bera bsa ni chámung ong nai. Bo ni keha prophecy pattern se bo pho. Bodei khe se nang no ang gbangma example ri ha, Jisu Khristo le bosi 2000 yakgu se phainai hingmo ni kautma nang no ang sanari ha. Bosi 2000 yakgu wo se. Bo se chung sima le kma, mphuh bosi 2000 kánai chung si ya. Tei bo chung salai ha, bro purthimbi ni calendar le mungha pho, keha pho thik ong ya. Keha pho thik ong ya. Keha pho accurate ong ya. Yar mi se chung le date bai bosi no le chung simai ya, Jisu Khristo mphuh phainai chung simai ya. Himba chung le kma khe nai, chung le omoro zai ong ye tongnai se. Chung le omoro zai ong ye tongnai se, nai di. Chung Bible wo chung Jisu Khristo achaimo ni date bai bosi pho chung si ya. Jisu Khristo mphuh sal wo achai, mphuh date wo achai, mphuh bar wo achai, mphuh man wo achai, mphuh bosi wo achai. Chung Bible wo chung nuhkhouh ya. Abo joto le kma hing sing khe, Jisu Khristo bosi 2000 yakgu wo phaima ni kautma simai ya man kauthai rao se abo. Chung abo date simai yamo le kma hing sing khe, bung bosi 2000 yakgu wo bung phainai hingmo ni kautma no chung date chung tuke ye chung nailai mai ya mani bthaima rao se. Yar se chung sikhouh mai ya. Kchusoyang Isor se sikhouh ri ya. Bung achaimo ni date rao, bung achaimo ni sal rao no sikhouh ri ya Jisu Khristo. Chung 25 tarik December wo se chung ongprao ye chung je palao nai ba le palao lai ou. Ada le palao ya. Bo ni kautma pho chung lainai class rao pho chung salai ha. Yar mi date si yagmo le bosi 2000 yakgu wo bung phaima ni kautma simai yagmo ni bthaima rao se. Yar mi chung sima le chung le omoro zai khe chung le tonglai na. Date bai sal rao le chung le si ya. Jisu Khristo pho kma sa na. Sal bai jo le, sorgo ni angel rao pho si ya, bsala torko se si ya hing sa ou, mpha ni bade le, are sa nang na. Jisu torko se si ya hing sa ou. Jisu Khristo le si ou, arphuh bung si pho bung sa ya. Si tongnai kroi, arphuh date wo, arphuh sal wo achai nai hing ye chung si tongnai ong ya. Himba chung le jephuh pho Jisu Khristo le phaimaimo khe chini khaphang wo chung tong nai se. Khnai pho phaimai ou, sini di phaimai ou, tini pho phaimai ou, taoh 1 second skang pho bung le phaimai ou. 1 second skang pho bosi 2000, sorgo ni calendar wo, sorgo ni gori yo katha se khe tini khnai pho phaimai ou bung le. Chung le omoro zai khe tongnai se Jisu Khristo le kma sa. Nrao omoro se zai khe tong di, nrao spiritual wo. Nrao le omoro phola wo nrao zai khe tong di. Bo se Jisu Khristo chung no kau kchaih nang ou. Bel kau tang tang ha pore sa ang bo kautma no mthaoh nai ha. Mathai bsung 24 ni tang 22 ni tang 24 jora pore na. Aro ni zai khe naisao ye tong di, tma hing khe, Chubagraha buktui sal wo ba phainai nrao sisao ya. Himba bo no si di, hor ni buktui jora wo sihkhao phainai hing ye si mi ong sing khe, bung naisao ye tong khamu, akhe bini nouh wo sihkhao hahri ya ye toing khamu. Abo dei ong mi, nrao pho zai khe ma tongsao nai. Ro chung kma mai. Zai khe naisao ye tong di sa ou. Tma hing khe Chubagra buktui sal wo phainai si ya. Buktui phainai si ya. Bo se chung le si ou, bung le phainai hing le si ha. Bo se sal jora le chung si ya, date rao le chung si ya. Ro example lai sa ou na, sikhao. Sikhao phainai hing nrao si khe, tini hor wo se sikhao phainai si tong si khe, nrao kma khe nai? Naiso tongnai ne, thoi ya khe se. Sikhao phainai si tong mi. Nrao naiso tongnai se, abo sikhao no nrao rom sonai se. Mami, nung naiso ye tong mi, phainai si tong khe ba. Abo dei khe Jisu Khristo pho phainai le si ha, date ma chouh si ya chung. Date si ya, time si ya, sal si ya, bosi si ya. Himba phainai le si ou. Are mi phainai si tong ha ba, chung omoro chung naiso ye tonglai na. Bo se Jisu Khristo chung no phrung na mi, sikhao ni kaurkeh bung la ou. Bo phainai le si ha, bo se date si ya. Are mi chung phai di, chung phola wo, spiritual wo chung zai khe chung tonglai na. Bosi kta chung mai ha. Bo bosi yo pho chung omoro naisong bai khe chung pailai nai se. Chini khaphang wo khaphang kthar bai khe, khaphang zai khe, phola wo chung zai khe, Jisu Khristo naisongmo bai khe bo bosi no pho chung pailai nai se. Bo kautma sa nang joto no ang kchaihmo kau. Tini no bai khe Isor ni kautma salaimo, gothe mai chámo dei tong khe Isor chung no srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.